Croeso nôl I gystadlu y cylch gwartheg, a mae ngwestau arbennig I bore ma'n wen o glist I glist nawr, achos mae'r Heffrod Henffordd wedi cyrraedd y cylch o'r diwedd non. Ie, dyma dy fryd di wrth gwrs, ynddo fe, rhain sy'n mynd â dy fryd di fyd, ynddo fe. Wrth gwrs. Ers faint I chi fel teulu felly wedi bod yn cadw'r gwartheg Henffordd hon? Felly gafodd y llo cyntaf I enni yn 1946, felly ni'n dathlu nawr 75 mlynedd lenni. Digwydd bod? Wel, Digwydd bod, ie. So maen nhw wedi bod yn amser hir. Be bydde ti'n gweud sy'n mor arbennig am y bryd te? Maen nhw mor annwyl, maen nhw'n hawdd I drin, hawdd I cadw, maen nhw'n dawel, cig yn flasus wrth gwrs, llyn ni'n mynd ymlaen, mae'n list o bethau I gael. A war y teg, mae'r natives de, fel cyfan, maen nhw really wedi dod nôl. A mae'r bryd wedi datblygu lot dros y blynyddoedd. Odi. Oedd lot o bobl yn meddwl bod yr Henffordd bod nhw'n wartheg bach ac rhy fach i'r farchnad. Ond I chi wedi llwyddo I gael y maint fewn i'r bryd erbyn hyn? A we'r rhaid yn weddau, cystadlu gyda'r y Continentals. A mae pobl yn anghofio, gathen nhw I frido a coesau bach a corffau dwfwn a'r bwrpas, ar mwyn hongian y carcasses, yn llongau, pethau fel la. So wrth gwrs, we'r rhaid ydyn nhw cystadlu gyda'r cyfandiron. Felly maen nhw wedi newid lot, wedi. Ond fel wedys ti, ansawdd y cig, mae hwnna dal yna. Di. Mae'n mor bwysig. Mor bwysig. Ond I fi, yr hyn sy'n gwneud y bryd mor arbennig yw'r ffaith bod nhw mor dawel a hawdd i'w trin yn gyffredinol. Maen nhw'n wartheg arbennig yn hynny o beth. A maen nhw gyd â'u cymeriadau. A beth wyt ti'n feddwl nawr te am y dair Heffer sydd o'n blaenau ni fan hyn? Mae yna tair Heffer o safon uchel dda iawn fan hyn, mae rhaid I fi weid. Gyn ni'n gweld y beirniad Chris Penny, mae e'n cael swmpo'r Heffrod am y tro cyntaf, Heffrod Hereford yma bore yma. A'r Heffer gyntaf, wyt ti'n nabod y rhain, mae'n siŵr wyt ti'r pobl sy'n ei tywys nhw I gyd? Odw, dwi'n nabod y tri. Mae Scott Coates yn yn gyntaf yn un. Mae Scott yn dod o Monmouth, mae Scott I bod yn y fryd am flynyddau a'i teulu fynd, felly dwi'n falch I weld yma. Pa un o'r rhain felly sydd wedi dal dy sylw di a dy lygad di te? Wel, mae'n rhaid I fi weid, mae corff yr ail anner, mae tipyn o chorff dau, mae digon o hyd na, mae dyfnder. Yr un yn y canol fyna? Mae condisiwn dar ni. O hi. Ali Richards yn ei thywys I. A'i masg, fflag Cymru, war y teg. O mae Ali'n yn stocmon da war y teg. Maen nhw'n cynhyrchu hyrddod o safon, maen nhw'n cynhyrchu gwartheg o safon, maen nhw'n gweithio'n galed efo'r anifeiliaid war y teg iddyn nhw. Mae'n dod nawr. Beth yn rhagor fan hyn nawr, hibio I ni a'r beirniad Chris Penny'n dod ati nhw. War y teg, mae'n neud gwaith da, mae'n neud I waith yn drwyadol. Dwi'n jyst neud rhyw benderfyniad slick, mae'n cymryd I amser. Mae'n rhaid, a mae'n bwysig bod yn teimlo'r anifeiliaid fyd. Dwi'n gweld gymaint o beirniadau sydd ddim yn teimlo nhw, a na le mae wybod pwy gondisiwn mae'r anifeiliaid mewn, achos mae cot yn gallu cuddio lot. Yn union. Pwy sydd wedi mynd o hi, mae wedi tynnu Alun mewn i'r safle cyntaf ar hyn o bryd. Hon wedys di o ti wedi ffansio non? Mae rhaid I fi weid, mae corff da dau. Cha'r lled I ni'n gweld fyna nawr, mae yna led da iddi'r holl ffordd na o'r cefen mlaen i'r ysgwydd. Cha fyna. O'r y teg. A fydd na newid munud ola tybed. Pwy a wyr. Dwi ddim yn credu y bydd na. Sa'n meddwl ni na. A dyna ni, mae wedi rhoi y wink I Teleri Jenkins. Mae Teleri yn dod ar cardiau coch ag ati nawr. Dyma hi'n dod. A ie wir, mae'r wobr gyntaf yn y dosbarth Henffordd, yr Heffrod Henffordd, yn mynd I 500. I Alun Richards a'r teulu. Fydd e mor falch yn fydd. Dwi'n siŵr, war y teg. A non, nes ti job dda fyna, wedys ti mai hon oedd yn mynd â hi. Falle look oedd hwnna. Na, nes ti job I dda war y teg. Na, am y tro, diolch o galon I ti. Diolch am dy gwmni. Wel Alun, llong gyfarchiadau mowr iawn I ti. Diolch yn fawr Iwan.
ti'n wen o glist i glist o dan y mwgwd na? Dim ond i hanner ydych gweld. Beth yw hanes yr heffer, Malin? Heffer un o'r twin yw i lloi gwrw. Ac na fe, oedd hi ddim yn gallu dod mlaen i fagu. Byddai'r ffydes i dolan ei madau trydydd blwyddyn nawr, i ni wedi bod mewn y fferiad, ydw fe? Ware tig, a wedi mynd ar garden goch. Mae'n ddiwrnod arbennig i ti. Odi, mae'n special fe. Achos oedd e'n ddosbarth cryf. Oedd Heffer David yn da. Oedd, ware tig, ware tig. A be bydd hanes hon nawr, ti'n mynd i werthu ddi? Odo. Gobeithio dda fi nôl y lleol, rhywle i ryw hwtwr lleol. Gobeithio wir. Llan gorchiadau ti, A Alun. sefyll y Gymru. Ie, nawr te. Yn iawn, diolch. Da iawn wir, dara.